Jangan cuekin suara aneh dari Jimny kamu, itu alarm bukan background. Lagi jalan-jalan santai, tiba-tiba di bagian bawah mobil Jimny bunyi kretek-kretek. Nah itu bisa jadi cross membernya longgar atau busingnya pecah dan lainnya. Kecil sih tapi bisa merambat kemana-mana dan jadi masalah besar deh. Nah biar nggak nebak-debak, langsung bawa aja ke Pioneer Auto Garage. Kita bantu cek kaki-kaki Jimny kamu, dari yang bunyi halus sampai yang udah ganggu banget bunyinya. Ingat ya, kalau ada bunyi aneh, jangan tunggu rusak, langsung dicek di Pioneer Auto Garage. Yuk save aja dulu nomor WhatsApp-nya di atas ini.